U cuntu dâ marvacìa. Chi bruttu nomu esti marvacìa! Pari na parola di marvaggirìa. Basta, briganti picciriddu, puttana dâ miseria, oggi ti fazzu marvacìa! Oppuru, chi friddu chi faci, mamma mia! E a marvacìa di stu munnu veni sulu a mia, è na cundanna chi mi faci jastimari, haiu i ruosuli ntê mani e 'un pozzu travagghiari. Ma sta parola antica inveci esti abbundanza e desi iniziu a na storia di vita e di spiranza. E fu a miegghiu magia di li cuntradi antichi di st'isuli Eoli chini di fatichi. Un jornu u zu Peppinu naviganti, fattu schiavu di li turchi anni avanti, aggirò ô paisi suo appena libiratu e si purtò cu iddu un ricuordu ammucciatu. Era un simplici mattulu, arrubbatu ntô putari unni 7 anni avìa statu affussiatu. Chidda era na terra chi di li grechi era numinata Monimbasa, o forsi era n'autra la sunata, chi assimigghiava a chista, ma difficili di diri, ed era puru china di cristiani tutti niri. Accussì Peppinu fici u scartu e vattiò ddu luocu Marvacìa, p'arricurdarisi quann'era dintra u fuocu. Ma lu vinu chi facìa dda terra di l'affanni, chi arrubbò la vita sua pi tanti anni, era speciali ed era biondu comu u suli, forti di cori e duci comu u meli. Pi chistu ci arrubbò stu mattulu ammucciatu, pi fari a prova di vurricari u ciatu, li peni, lu duluri e a luntananza e farisi nasciri di idda na duci spiranza. Quasi 6 anni ci stesi a bivirari, chi lacrimi sua e i ricuordi amari. A putò, a torna chiantò e puru a fussiò, e poi attaccò i vrazza di sta vigna e prigò. Ma finalmenti, un beddu juornu di matina, visti assumari un rappu di raggina. E n'autru dumani, e doppu n'autru ancora, finu a ncucchiarini prestu na cafora. Poi vinni l'ura di guardari e survigliari, chi l'acieddi 'un jissiru a manciari, chi li viespi 'un fussiru prisenti e puru chi carusi 'un jucassiru davanti. Accussì, doppu chi finù la stati, quannu u suli avìa i raggi cchiù nfucati e chinu li mullava supra terra, misi a raggina ô suli propriu unni iddu sferra. E a raggina mittuta nta cannizza, curata e cummigghiata cu na rizza, prestu s'arrunchiò e poi si fici d'oru, comu un gioiellu dû miegghiu tesoru. Quannu la pistò, vinu nni fici picca, picchì a raggina era tutta sicca, ma ddi schicciuli chi cadìanu dû purtusu eranu oru liquidu e tuttu nfusu. 3 misi aspittò prima d'assaggiari, picchì 'un avìa u curaggiu di pruvari. Si scantava chi pirdìa nta na vota lu travagghiu sua e puru dda spiranza avuta. Poi arrivò un jornu scuru di jinnaru, chi c'era tramuntana e friddu duru. Peppinu era a casa chi chiuvìa e pinsò di sfizzari a marvacìa. Ah, chi jurnata! Chi ranni puisia! Prestu, viniti, viniti ccà cu mia! Oggi esti festa di ranni alligria e tutti assiemi assaggiamu a marvacìa. Accuminzò accussì la storia di stu beni, chi di st'isuli Eoli nni livò li peni. E comu a prima esti puru ora, chi di sta gloria nni facimu ancora. Sulu si canciò nta 1000 anni u nomu di stu rialu ranni, accussì da vecchia marvacìa addivintò chiamata malvasìa. Ma avvinni chi pocu prima di la guerra maliditta arrivò un giovani curiusu e câ barbitta, chi purtò avanti cu tanta pacienza nta tuttu u munnu sta nobili prisenza. Accussì a malvasìa di Lipari, vinu duci e degnu di l'altari, si giriò u munnu in susu e in jusu e addivintò un vinu favulusu. Sulu nuautri, genti eletti, criati di vulcani e nasciuti cu lu mussu nta sta terri strani, ancora parlamu e discurrimu in puisia dâ nostra bedda e diliziusa Marvacia.